Hey makhluk, welcome to Pikiraman Channel. So, ini kan video so rombong interesting video ini video. So, yang apa dina awareness video. So, yang friend ini poti jadi yang jenuh dengar kerang apa dina. So, awam bandu apa dina? Yang friend bandu mana? Adalah ini nur friend bandu apa dina? Yang ID hack panna mari, awang kita ur ID kurugur mari, power prank panna borong. So, adukya awam yenne nala tilmul panna panran barangnya. Yaitu kena ada ID bangun tuh. So, let's go to the video. Markama subscribe, like, comment. So, rombong hard perik panekoh. Like share ngaman soanga video lo pelam so pati aja penengga. Eng kodi parak ke India edat televere yavang kodi da parak ko. Ni ini peni bara, wala itu ajaan bara, wadalan bara. Unggih itu phone mandi soli dulu deh, yaana waten dah, mau kayak itu jelas lah, kadang soli dulu nanti. Aha. Nih awal aja dia apa nih, kan pesi kunci phone number ya, itu apa aja? Ah. Phone number apa? Unggih itu kunci phone number, nih mana apa nih kok? Di ibu awara na pas gitu ya, phone number kayak gini awam deh. Ah, kayak gini, kok sakit punya kayak gini? Ah. Kali ini kan aku mau sini, nih, nih yang mau telas nih deh. Eh, allah baik memang lah. Sepang rera. Ah, ira mana? Na invite mana na? Na phone number mana main ta? Ah, saya apa call leh tu aire? Call leh re. Ah. Aku mau pun masih mau. Jepre, ma'am. Halo, pa. Halo, kek da. Kek kudra deh. Nah, Kira aku perang na, ipo referend reko saksa pon tangku tu na solra ire. Si cut pon na power eh. Halo pa. Dia mau na kupta warai mati granda ini, kamu mau mandal me screen tracker pota voice mata nambri ya. An dah tu yang gitu mata warai mati ni reko solra dana kurang kita nane. Ah. Warai si kiri mau pota apa yang mau dirang fast kulo. Yang awal awal nato awam awur ga? Siri kita mau phone apa yang mau diri orang? Ah. Ni ayah hari kita phone nama kita punya? Itu orang kita mau nada kutna, apa ni yang friend kita watung kutna, apa orang awal itu kaya, yang friend itu kaya pun na, yang ayah di pasal lah tuh ikut tapi itu orang mau dengi de. Itu orang ada, itu orang apa nama mana, itu orang kena phone mana kita dengi de. Aw numberan punya? Itu orang kena phone mana kita dengi de, yang terakhir kan cuma. Saya awak number yang kerja nak kaya kan? Number ah? Ah.
செய்யற அனுப்புறேன். வீட்டுக்குள்ள போய் பாத்துனான் தூயினுக்குறான். பண்ணாதேன் அவன் அக்செப்ட் பண்ண மாட்டேங்கிறான்டா. நீ ஆன்லைன்லயே இருக்கடா எப்படி ரெக்வஸ்ட் கொடுப்ப. அப்படியே நைசா மயங்கிட்டான் காமிச்சவனே.